Ilikuwa ni mkwaruzano, na kawaida mkwaruzano ikiingia ni sawa sawa, kuna bugeza Kiswahili twenda kugrane kwa kinya mtoto igathama na hotana igathama. Koguo ithe ta ndwara ikipia ni twatwa itwa ritu na itwa rira ndwara ikipia matu ari turi hegitio ala mathuru ta MCAs ala mathuru MPs ala mathuru governor senator women rep tulilikane ohotani twitu ohotani na ndwara ikipia na kila kina bata muno ni ndwara ikipia kurutiro wira na nita general wa kiama ya TSP juge gutirari uhoro wa kana guthurwa ikipia east kurari ati no nginya TSP ikira handire itimo ora jugite maita maingi GNU ni ongo na itimo ritu ta nyumba Mount Kenya tondu kia muico wega na ngemi umaga na muci na rucio ni mwe wega ngali ni itagwo ni mundu na muthoniwe rucio rwitu rutiona rugakia no rugakia ri nitukorani ithe no tucoke thutha ya hama na twiharirie twathie bunge tuguthi kunyitana orada witio mbere-ini tunyitane ciama ciothe iria tumite Mount Kenya twambe twicokaniririe twiyuria atiriri nyumba harendio kari yabaga kurwo ya nyumba kana ya muhiriga negekoni ya muhiriga irarwo ri irabaga kurwo ya muhiriga kana ne ya bururi mugime kwamba kurwo nikiro tikaturiganiro ni kora tumite ala marathimwa ciama ngurani tuige maundu macio mothe tuige ciama thi ona rangi mathura go mathie bunge magatikana na ciama ciao makanyitana makauga mathie na mbere koguo kira kina mbere ni turore rucio ritu rugakia ruhana atia nyine guthi na mbere na kunyitirira ruriri na kiama gia TSP riu ni kiehanda ni kiama riu kithiini wa bururi ni gia cida ite o ira twacida ona twirago na mukia no nyama o kira twanyita no wega twiyumie twinyitirire wega niguo bururi utikaye gukuka na kuondake na muno na orige muririkane rutari njao niguo thiraga na twamenwo tutikaye kwimena ni wega muno. Asanteni sana watu wa Laikipia, nashukuru sana ofisa wa serikali na nataka kuwashukuru sana, mmefanya kazi yenu bila mapendeleo. At least wakati kila mtu alikuwa anataka usalama mliweka na tunataka kuheshimu. Tutaendelea kufanya kazi na nyinyi. I'm so grateful. Na mimi sikuwagi na vita mingi na mtu. Hata mkiona ninasukuma kidogo, mimi nasukuma kwa tu, mimi sina vita na mtu. Ni vile nikiweka kwa kona tu najaribu kutorokea hapo, pengine maneno inafanyikia hapo mbele. Kwa hiyo nitafanya kazi na nyinyi IBC na washukuru sana. At least you are very very fair. Na I think you never saw me complaining. Me am a peacekeeper kila mahali. Ukiuliza watu wa Laikipia wanajua mimi tu ni sukuma, lakini mimi sukuma rangi. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. With those few remarks, asanteni sana. Tuendelee kuungana watu wa Laikipia, tupendane na nchi ya Kenya tupendane. Asanteni sana. Thank you so much. Kuna mwena wa Laikipia East kuria Mwangi Kĩonjũri arikia kuiyukia ũhotani ta mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kia Laikipia East kĩrĩ na aikia a kura 96,000 na kĩrĩ na ward